Pamiarsa, nenten wantah kasus anyar sane sayan maweweh nyabran rahina ring Tabanan, kawentenan pasien positif COVID-19 sane padem taler maweweh. Data sane kamedalang olih Satuan Tugas utawi Satgas Penanganan COVID-19 ring tanggal 28 Januari maosang wenten petang diri sane padem. Artosnyane akumulasi sane katureksain wenten 84 pasien COVID-19 sane padem. Anutin data sane kapolihang Koordinator Bidang Informasi Publik, petang pasien positif COVID-19 sane padem kauningin, kasarengin antuk penyakit penyerta komorbid miwah krama werda, antuk rata-rata sane mayosa langkungan 50 warsa, taler wenten sane mayosa 100 warsa. Pasien kapertama, krama lanang mayosa 53 warsa, saking Desa Baru, Kecamatan Marga, ngawit sungkan ring tanggal 21 Januari, penyakit penyerta sirosis hepatitis. Selanturnyane, krama lanang sane mayosa 56 warsa, saking Desa Kediri, ngawit sungkan ring tanggal 24 Januari antuk penyakit penyerta paru-paru. Pasien selanturnyane, krama lanang mayosa 77 sane meneng ring Desa Delod Peken, antuk penyakit penyerta bronkitis. Raris krama istri mayosa 100 warsa, sane meneng ring Desa Belayu, Marga, antuk penyakit penyerta stroke. Koordinator Bidang Informasi Publik, Putu Dian Setiawan maosang, anutin data sane kapolihang, tios ring kawentenan pasien sane padem petang diri inucap, pawewehan kasus anyar 41, miwah pasien sane kenak wenten 23 diri. Dadosnyane akumulasi ngantos rahina Wraspati wenten langkungan 3000 diri. Punika taler pasien sane kenak wenten langkungan 2000 diri. Pasien sane kantun karawat wenten 396, taler pasien sane padem wenten 84 diri. Puspawati, Bali Post, nguningayang.